Ukundlandlathekiswa nokuphathwa gadalala kwabantwana abangamakhwenkwe ngamanye amakhwenkwe olusiweyo kuvuse ingxokolo phakathi kwabazali. Abantwana abangamakhwenkwe kwezinye izikolo abavunyelwa ukuba basebenzise izindlu zangasese. Abazali bathi ngoku balahlekelwa ngabantwana emabhomeni kuba beleqa ukoluswa khona ukuze bathintele ukuphatheka gadalala ngamanye amakhwenkwe. Bangavunyelwa bachame esithoyilethi, bangavunyelwa bachame kufutshane nesikolo, baphinde bangayinikwa into etyiwayo ngaba sebeyile. Njenganalo wam azimeleyo akashongo xa ehamba, uzimele. Iinkokheli zomthonyama embizana zithi ukusebenzisana nesebe lezemfundo kungawuphelisa lo mkhwa. Umntwana makabhalise kumkhulu azokwazi uba kumkhulu abheke i-fitness, abheke i-age, yayibona. Silwileke nayo up to so far. Sisekhona indawo siye sive kuthiwa endaweni ethile kwekwalwa amakhwenkwe ethile abantwana baxhaphazeka. Zonke initiation practices za-abolishwa kangangoba iwakho isikolo esiye sachaphazeleka siye sibinze nge-training. Abazali babantwana bafuna isebe lezemfundo likhusela abantwana ngokuza neenkqubo ezicacileyo zokuphelisa lo mkhwa. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eMbizana.